Iesu, roedd e'n berson go iawn oedd yn byw ar ein daear ni 2000 o flynyddoedd yn ôl. Ganwyd ef ym Methlehem. Magwyd ef yn Nazareth efo'i fam Mair a'i gŵr hi Joseph. Pan oedd Iesu tua 30 oed, dechreuodd ddysgu pobl am Dduw. Dwedodd ei fod wedi dod oddi wrth Dduw a gwnaeth wirthiau rhyfeddol i brofi hyn. Fe wellodd bobl sâl, fe fwydodd miloedd o bobl efo dim ond chydig bach o fwyd, fe dywelodd storm, ac fe ddath a rhai pobl yn ôl o farw'n fyw. Roedd rhai pobl yn ei garu, ond oedd Iesu'n gwneud i'r arweinwyr boeni. Doedden nhw ddim yn hoffi beth oedd e'n dweud a gwneud, felly dyma nhw'n ei arestio a'i ddedfrydu i farwolaeth. Dyma'r milwyr yn dod â Iesu i Golgotha, sy'n golygu lle'r benglog. Dyma nhw'n cynnig gwin wedi gymysgu a chyffu'r lladd poen iddo, ond gwrthododd i gymryd. Ar ôl i hoelio ar y groes, dyma nhw'n gamblo i weld pwy fydde'n cael ei ddillad. 9 y bore oedd hi pan wnaethon nhw i groeshoelio. Roedd arwydd ar y groes yn dweud beth oedd y cyhuddiad yn ei erbyn. Y geiriau ar yr arwydd oedd brenin yr Iddewon. Cafodd 2 leidr i croesholio yr un pryd â Iesu, un bob ochr iddo. Roedd y bobl oedd yn pasio heibio yn gwneud sbort am ei ben ac yn gweiddi pethau cas ato. Ha! Ti ddwedodd dy fod ti'n mynd i ddinistio'r deml a'i hadeiladu eto o fewn 3 diwrnod. Achub dy hun oedd hi ar y groes yna. Roedd y prif offeiriaid ac arbenigwyr y gyfraith hefyd yn cael sbort ymhlith ei gilydd. Roedd e'n achub eraill, ond dyw e ddim yn gallu achub ei hun. Os mae ef yw'r Mesaia, brenin Israel, beth am ni ei weld yn dod lawr oddi ar y groes? Nawn ni gredu wedyn. Roedd y lladron hefyd yn dweud pethau cas wrth Iesu. O ganol dydd hyd 3 y pnawn, aeth yn hollol dywyll drwy'r wlad i gyd. Am 3 gweiddodd Iesu'n uchel, Eloi, Eloi, lama sabachthani, sy'n golygu fy niw, pam wyt ti wedi troed y gefn arna? Clywodd rhai o'r bobl oedd yn sefyll yno hyn a dweud, mae'n galw ar y proffwyd Elias am help. Dyma un ohonyn nhw'n rhedeg ac yn trochi sbwng mewn gwin sur, a'i godi ar flaen ffon i'w gynnig i Iesu i'w yfed. Gadewch lonydd iddo meddai, i ni gael gweld os dew Elias i'w dynnu lawr. Dyma Iesu'n gweiddi'n uchel a marw. A dyma'r llen yn y deml yn rhwygo yn ei hanner o'r top i'r gwaelod. Roedd capten milwro'r Rhufeinig yn sefyll yno wrth y groes. Pan welodd sut bu Iesu farw, dwedodd mab Duw oedd y dyn yma reit siŵr. Ar ôl y saboth, aeth Mair Magdalen, Salome a Mair mam Iago i brynu perlysiau i'w rhoi ar gorff Iesu. Yna'n gynnar iawn bore Sul, fel oedd hi'n gwawrio, dyma nhw'n mynd at y bedd. Roedden nhw wedi bod yn trafod ar ei ffordd yno pwy oedd yn mynd i rolio'r garreg oedd hi ar geg y bedd iddyn nhw. Ond pan gyrraeddon nhw'r bedd, dyma nhw'n gweld fod y garreg eisoes wedi rolio i ffwrdd. Roedd hi'n garreg drom iawn. Wrth gamu mewn i'r bedd, gwelson nhw ddyn ifanc yn gwisgo mantell wen yn eistedd yno ar y dde. Roedden nhw wedi dychryn. Peidiwch dychryn, meddai wrthyn nhw, di chi'n edrych am Iesu o Nazareth gafodd ei groesholio. Mae wedi dod yn ôl yn fyw, dyw e ddim yma. Drychwch, dyma lle cafodd ei gorff ei roi orwedd. Ewch a dweud wrth i ddisgyblion a Pedr, mae Iesu mynd i Galilea o'ch blaen chi. Cewch chi weld yno yn union fel roedd wedi dweud.